Tere tulemast, skorpionid! Siin on teie juulikuu ülevaade. Nii, skorpionid, teile tuli üks kaart ekstra, millega me ka tegeleme kohe. Vaatame põhikaardid kõigepealt ära. Ehk siis kiirustamine, tuulepäisus sõnades ja tegudes on selle kuu nii-öelda märksõnad. Ühtlasi ka kõik asjad juhtuvad üsna kiiresti. Seda kõike nii-öelda hallata püüdes. Ärge unustage, et ei ole üksinda, teie ümber on inimesi, kes peaksid olema kaasatud sellesse protsessi, kes peaksid olema vähemalt informeeritud. Te ei tee just nagu neid asju iseendale ainult, sest kõik, mida me teeme, puudutab üldjuhul kedagi. Ja see olukord, need olukorrad võiks öelda, sest need ei ole üks olukord, see ei ole üks inimene, see ei ole üks nii-öelda üks lahendus, vaid siin on mitmed selliseid olukordi, kus siis on vaja kiiret otsustamist, kainet mõistust ja rahumeelt, et asjad saaksid õigesti paika. Rabistades lähevad asjad tõenäoliselt käest ära. Siin on tõenäoliselt tegu nii tööalaste suhete kui ka koduste suhetega, mille puhul siis võite seista valiku ees, kas ma ütlen või ei ütle. Ütlema peaks, väljendama peaks ennast endasse koguda ja samas ikkagi kannatada ei ole mõtet. Aga tuleb öelda tasakaalukalt ja ilma haiget tegemata. Kindlasti tasub olla aus ja mitte vältida olukordi. Väga üldsõnaline, aga ma ei saa öelda, mille kohta täpselt, kuna sellist olukorda te kogete selle kuu jooksul päris mitu korda. Ja nagu ma ütlesin, see võib olla seoses nii tööga, koduga kui ka suhetega. See tähendab seda, et ka kõigi kolmega võib olla. Ehk siis mingid kiired otsused, kiired ootamatud olukorrad ja olukorrad, kus on vaja läbirääkimisi, olukorrad, kus on vaja info liikumist või olukorrad, kus on vaja kiiret otsust. Soovin teile palju edu. See ei ole midagi hirmsat, see võib olla lihtsalt natuke stressirohkem kui tavaliselt, aga ma ei näe siin ühtegi nii-öelda põhjust, miks neid asju ei saaks lahendada, sest kõik oskused ja teadmised on teil tegelikult olemas, mitte lihtsalt pead kaotada rahulikult, tasakaalukalt ja arvestades, et ei ole selles olukorras üksinda ja te olete seotud nende otsuste tegemisel kellegagi või keegi on teiega seotud nende otsuste tegemisel. Seega ei saa neid asju ka alati üksinda lahendada. Räägime teineteisega, arutleme ja tegutseme koos, mitte üksi. Aitäh ja olge hoitud!